Menginformasikan abang dan ini empok. Ini suami istri, ini suaminya. Iya, suami istri. Istrinya. Iya, ini istri kau. Dia lama-lama nggak dijelasin nih, capek gue. Cepetan. Ini suaminya, ini Terus, istrinya, terus. Ini Arab nih. Arab. Arab begini Arab. Mana ada Arab ceper. Bang, Arab itu macam-macam, Bang. Ada Arab Saudi, Iya. Arab Mesir, Ini Arab sama Arab TKW, Bang. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabah, ayo kita gelabah. Gelabah, bukan sembarang gelabah. Gelabah, nyelupi lawan ganjongan. Gembira bersama-sama. Gembira bersama-sama. Hai penonton. Nah pemirsa yang di rumah dan penonton semuanya apa kabar? Sehat-sehat semua kan? Alhamdulillah. Ketemu lagi malam hari ini kita di acara Ngelaba. Tepuk tangannya mana dong? Sama aja tentunya si Kembang Samra yang paling cantik sendirian. Pasti pada ngiri. Kenapa? Kayak Lady Di, saya ganteng kayak Pangeran Charles. Pangeran Charles dari Hong Kong. Penonton, ngomong-ngomong soal pantai, pantai kita ini masih layak nggak sih buat dikunjungi sama turis-turis? Masih dong ya, apalagi kalau kita bisa tebar pesona sama turis-turis semuanya, pasti semua pada kesemsem. Ya iyalah, pasti mereka semua pada kesemsem sama kita, apalagi kalau kita tebar ngelaba. Wah, pasti lucu dong, ya nggak? Ya udah nggak usah banyak-banyak basa-basi lagi deh. Sekarang langsung aja kita lihat yuk, Ngelaba Ekstra. Nyo, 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 nyo. Dah. Dagangan gua cuman disedeng-sedengin doang, dibeli kagak. Cakep-cakep ciri. Abang, abang bagaimana sih? Bukannya dagang yang benar, orang nyoba-nyobain. Kagak Terus? cakep, kagak dipakai, kagak dijual. Habis dia mau nyobain gua bilang nggak boleh. Ya aduh abang, kita berubah kek. Ini lagian. Aduh, Berubah, aduh. berubah, berubah. Emang gua Power Ranger. Aduh. Kualat tuh sama gue. Bang, bang, Hah? kita tuh. Apaan sih orang bang sini bang? Pada bangkotan apa? Bang, Ya. gua dulu, gua dulu. Gua dulu. Ya udah deh lu dulu. Bang, itu jemuran emak gua ngapa ditaruh di situ? Nah ini gua juga bilang sama nih Orang bang. bener. Bang, kalau jualan tuh yang bener, jangan kolor mulu yang dijual. Orang mah jual VCD bajakan tuh. Kaset bajakan tuh. Terus, itu juga kolor bajakan. Ih, bajakan ya? Lu kagak lihat itu kolornya doang, CD-nya di dalam. Iya. Udah deh, kita kapan berubahnya nih? Gua Aduh, dagang di gua sini capek banyak nih. menggoda iman. Asal lewat, sedengin dagangan gua. Lewat, sedengin. Lah gua mah nggak pernah disedengin. Lagi siapa yang mau sedengin abang? Abang jelek begitu. Gua kemarin ke pantai pakai kacamata begini. Terus? Ditanya, Bang mau renang. Gua tahu pakai kacamata. Jilat begini, Bang mau ngelas ya? Mau ngelas. Udah deh bang, bentar lagi kita mau digusur nih. Hah? Mau digusur. Siapa yang berani ngusur? Coba-coba dah. Bang, Sengketa. Hah? abang nggak pantas pakai kaca renang itu, Bang. Hah? Pantasnya pakai kaca kuda. Ngomong belibet banget, beluluk buang dong. Lagi pakai belangkon, ngomongnya Batak. Minuman. Ini sebetulnya emang ini mau dipindahin. Iya, kita mau Wah, digusur. Rangkain dulu mayat gua sebelum busuk. Ya udah sini deh gue langkain. Siapa di sini? Bang! Gua nggak manggil kau. Bang, aku ada perlu kemari. Perlu apa kira-kira? Kira-kira. Nanya deh, ntar dia nanya deh, panjang deh. Iya. Iya. Dengerin dulu, dengerin dulu. Iya. Penonton. Si Ateng nyebur ke kali sambil makan kedong dong. Artinya? Cowok ganteng, beli dong. Dari keliling dari sana kemari, baru kali ini ada yang bilang aku ganteng. Makan semangka di atas genteng. Artinya? Nggak nyangka ada orang ganteng. Benerin genteng lagi merorot. Artinya? Artinya? Ya nanti air masuk, benerin dulu. Ini. Bang. Ngomong-ngomong ada apa ini kemari? Duh. Bawa halo-halo. Aku ini sebagai guide. Oh, Apa? Laki-laki yang gitu, guys. Ntar dulu, cakep-cakep ini congornya kencang kali. Aku lihat sekilas kayak ikan julung-julung. Tadi lu bilang apa? Lu bilang apa tadi? Istri saya, Pak. Guide. Guide. Guide mah itu yang pakai mesin jek gitu. Ah, itu mah jahit tolol. Kalau pinter banget nggak jadi pelawak, Bang. Jadi apa kau? Apa yang jabat aku? Aku ada di DPR, aku ada di MPR. Bang. Emang kalau DPR MPR udah pasti pintar? Ah, belum tentu juga, aku kan dagang air mineral. Maksud aku datang kemari, Apa yaitu maksudnya? ada apa? Abang datang dari sono. Aku dari sini. Selamat siang. Halo. Bang. Apa kabar? Baik. Aku ada keperluan. Iya. Bang. Keperluannya apa ini? Gimana sih ini? Nggak ngerti. Halo. Halo. Apa kabar? Kabar baik. Ada keperluan. Mana tahu aku. Kok gitu sih? Ah, mau gini aku mau, Iya. aku ini adalah guide menginformasikan. Ini guide, ini gitu guide. Guide. Itu guide, tolong. Guide. Iya, guide, Guide. guide. Gede, guide. Ya, jangan dibuka lebar-lebar ke depan begitu. Kenapa? Emang bagus banget apa depannya? Terus perlunya apa, Pak? Perlunya apa? Keperluan aku datang kemari menginformasikan, Oh. yaitu Adalah. Apaan? Yaitu Yaitu. adalah. Yaitu Bang. ada HP-nya bunyi itu, Bang. Ya udah. HP bunyi, HP. HP, mata kau HP ini. Kau menghina marga aku. Udah kelihatan kalau Medan begini, Medan pakai belangkon, mana ada kau? Medan pakai belangkon. Ya, ini dibilang handphone, kurang ajar Bego Apa? banget itu. Iya, ini mah bukan handphone. ya. Bukan ini, Apa? corong minyak ini. Terus ada perlu apa? Dipersingkat, Bang. Bunyi. Masa bego banget. Tempat kecil begini ada ambulan. Aku menginformasikan, abang dan ini empok. Ini suami istri, ini suaminya. Iya, suami istri. Istrinya. Iya, ini istri kau. Ini lama-lama nggak dijelasin nih, capek gue. Cepetan. Ini suaminya, ini Terus, istrinya, terus. ini Arab nih. Arab. Arab begini, Arab. Mana ada Arab ceper. Bang, Arab itu macam-macam, Bang. Ada Arab Saudi, Iya. Arab Mesir, Ini Arab Arab TKW, Bang. Di TKW ditepokin kau. Nah, aku maksudnya datang kemari menginformasikan bahwa kau harus pindah dari sini. Wah, Wah, nggak bisa. Wah. Kagetnya kurang, kagetnya kurang, kagetnya kurang, kurang, kurang. Oh, kurang, kurang. Kagetnya kurang. Kagetnya kaget penari. Iya. Ah, ayo. Kau harus di sini pindah. Wah, Gitu, wahnya kurang. Lama kau. Ya, sekarang ah, kau harus pokoknya pindah. aku nggak mau. Nggak mau. Sebelum Aku nggak saya mau. beranak cucu berturunan di sini. Nggak mau kenapa? Bikin Kau keturunan harus siang aku hari. informasikan. Sekarang gini aja, Eko cuekin Akri ngomong ke Sarah katanya. Itu apa? Itu matador. Saya nggak bakal setuju kalau ini suruh pergi dari sini saya. Ya dong, saya nggak mau Aduh, pergi ini dari bibir sini. malam begini amat. Saya nggak mau pergi dari sini. Situ nggak bisa. Kok ular sanca. Aku nggak bisa pergi dari sini. Kalau kamu nggak bisa pergi dari sini, Saya Kalau mau aku nggak protes. bisa, Protes kamu apa? mau Pokoknya saya mau bemo. Demo, aduh.